ngwanaka o hele ga ela basadi o ntse ngwanaka mo leganong la tao ya sepolefu ntse mo leganong la tao di se le we o ntshitseng tane Nkosi nomusa ube kuphela ungasiza uMarona kule nkinga abhekene nayo. Somandla njengoba washo kuSam 91 ukuthi ngithi uMarona uNkulunkulu wami makahlale ebukhoneni bakho. uNkulunkulu wami ngiyasisho isiprofeto sikaDavide uPsalm 121 verse 7 to 8. Ngiyasibeka phezu kwempilo yakhe uMarona. ke itse ke motho wa malasa o lo raka bua le wena ke se tibisa ka dibuketi ke na le shoya le ke bua yana ga wa teba lo ntjaba ngwana ka se patelle dibetse tsenza ha Jehova ta ke tla di patella na ke a ditse ta ka di self mare sing Marona runa na sebe aska ba patella dibetse tsenza ha ka go bara se di o maki Umeka mtaselfu la gago. Ngivikela umntwana wami uNkulunkulu wami akukho kubi ebengikufisela uMarona namanje akukho. Somandla ngicela ukuthi ube nobunkosi nolihlohlo uma beyomsiza uMarona kusebenza isandla sakho. Nowena uNkulunkulu wami as toxic as she is akudeserve konke lokho. Qeda ukulahlekelwa umzukulu wakhe akakwazi Somandla ukuthi alahlekelwe indodakazi yakhe futhi. uNkulunkulu wami ngawubeka umndeni okaSidibeng. Ngithi bambathe Somandla. Cela amandla akho uNkulunkulu wami wehlisele kubo. Ngiyakucela uNkulunkulu olungileyo. Bambathe ngomoya engcwele Somandla ubapha amandla. Manje naphakade. Amen. Oh, bengiseround. Ngizobona athi siyamaja. Wawathi angidlula ngapha ngizobingelela ngithi Dumela. Sayibona kade ngitshela yona. Bathi banendaba nawe. Bangekho relevant. Ngangishila ngithi aphi amangami. Ngibona lento kaMarona edakamizwa wasithatha. Perfect distraction. Sahilitsala kani wa ikisa bona gore kwena sisatana kwena le behind so sesamarona wena le filisha So wenzani uzokwenza enye live engezubuyelwa umuntu asabuthatha ba Hawking bana kepha bang underestimate Rwanyatsa no wena overestimate uzobona umkhulu lento yona uyasuka uthola ekhanda online uyakhuluma lapha uyavenda njalo dadweni oyi-drug mule wayithola eqayekile lapha ekhanda. Kodwa inkinga manje ukuthi wena wenzelani le nto ngoba abantu abanendaba nawe hayi umuntu onendaba nawe you so pathetic. Beka khona manje gqokile that jacket ukuthi uyogibela itekisi. sike ke kopansu thebe asasana Ngicabanga at least uMarona benabalandeli. Noma i-fan base ebonakala. Wena emzuzwana nje embili lapha phezulu ongabela ohlobo phela nyanga. Hayi indaba yakho yazi yadumaza nje. Kakhulu. asabuthatha wena wanyatsa ke bra hata lefona ene club tsa go hlwa wanyatsa So wena ucabanga ukuthi ukwazi abantu abadumile ukwazana nabo uzokwazi nawe ube no awasha akusebenza kanjani awudumile wena futhi awusoze nje khohlwa leyo because those things do not happen to some people. So awuhloniphe ntombazana besifazane. No.